En el patio de atrás. Bienvenido. Apaga la luz, sube el volumen y acompáñame a escuchar lo que ocurrió. Escúchame, por favor. No hay nadie más despierto a estas horas, ¿verdad? Solo tú y yo, y esta oscuridad que lo envuelve todo. Necesito contarlo antes de que sea demasiado tarde, antes de que el silencio se lo trague también. La historia empieza de la forma más insidiosa, como todo lo que se arrastra desde las profundidades del olvido. Había vuelto a mi rutina, a la monotonía de los días que se funden unos con otros, intentando enterrar ciertos recuerdos bajo una pila de trabajo y noches insomnes. Caminaba por el viejo distrito industrial, el mismo camino de siempre, ese atajo entre fábricas abandonadas y solares baldíos. El aire allí siempre huele a óxido y a tierra mojada, a decadencia. Pero una noche, hace ya no sé cuánto, el olor era distinto, extraño. Una dulzura empalagosa, como algodón de azúcar rancio, mezclada con algo metálico, como monedas viejas o sangre seca. Se pegó a mi ropa, a mi piel, un hedor persistente que no podía quitarme de encima. Lo ignoré al principio. Pensé que sería algún vertido ilegal, alguna carnicería clandestina, qué sé yo. Pero el olor me persiguió hasta casa, impregnando las sábanas, los rincones de mi mente, y luego, a la mañana siguiente, lo encontré. Un pequeño botón de latón, deslustrado, incrustado en la suela de mi zapato. Llevaba grabado un rostro burdo, una mueca sonriente de payaso. No recordaba haberlo visto antes, ni haber pisado nada parecido. Mis zapatos eran nuevos, los había limpiado el día anterior. Era una insignificancia, sí, pero el frío metal contra la piel de mi pulgar. Y esa sonrisa macabra me taladró la conciencia. Fue la primera grieta, el primer atisbo de que algo se había pegado a mí, algo que no pertenecía a mi mundo, pero que ahora formaba parte de él. Ese botón, el olor, se convirtieron en una obsesión. Cada noche al cerrar los ojos, veía esa cara sonriente y sentía el dulzor metálico en la garganta. No podía quitármelo de la cabeza, así que una tarde me encontré caminando de nuevo hacia el distrito, pero esta vez no por el atajo. Seguía el rastro del olor, que ahora parecía más fuerte, más concentrado. Me condujo a los viejos terrenos de la feria, un lugar que se creía abandonado hace décadas. Allí, entre la maleza y los esqueletos de atracciones oxidadas, se alzaba la silueta de una carpa. Una carpa gigantesca, de lona grisácea y podrida, que se mantenía en pie por pura obstinación o por algún pacto olvidado con la gravedad. No debería haber estado allí. Nadie la había visto en años, o eso decían. El aire se volvió pesado, espeso, con un aroma a tierra húmeda, moho y algo más, algo animal y dulce. El suelo bajo mis pies cedía ligeramente, una mezcla de fango y serrín viejo, empapado por el tiempo. El viento silbaba a través de los desgarrones de la lona, pero no era solo el viento. Escuché un chirrido rítmico, un sonido de metal oxidado que se abría y cerraba, como una jaula vieja moviéndose sobre sus goznes. No había jaulas a la vista, solo la inmensa carpa. Me acerqué, el corazón latiéndome como un tambor. La entrada estaba rasgada, como una boca abierta y sin dientes. La oscuridad en el interior era casi absoluta, solo rota por algunos rayos de luz moribunda que se filtraban por los agujeros de la lona. El chirrido no cesaba. Era como si el circo mismo estuviera respirando, un aliento pesado y metálico. Entré, el barro y el serrín crujiendo bajo mis botas. La inmensidad del espacio me envolvió. En el centro, un círculo de tierra batida, una pista fantasmal. Alrededor, lo que quedaba de las gradas, maderas podridas y asientos rotos que parecían esperar a un público que nunca llegaría. Me abrí paso entre el laberinto de lonas caídas y estructuras metálicas corroídas, siguiendo un instinto ciego. Llegué a una zona trasera, un pasillo estrecho y oscuro que debía de haber sido la entrada de los artistas. El aire aquí era más frío, denso. A través de una puerta entreabierta, vi una luz tenue. Era un camerino, pequeño, decrépito, con un olor a sudor rancio y maquillaje viejo. En el centro de la habitación, sobre una mesita coja, había un espejo ovalado. Estaba cubierto de mugre,
de lo que parecían ser viejas manchas de maquillaje seco y algo más oscuro, como si alguien hubiera arrastrado un dedo manchado de sangre por su superficie. Un taburete de terciopelo, ahora deshilachado y rígido por la humedad, yacía volcado frente a él. Me acerqué, la curiosidad superando al miedo. Pasé la mano por la superficie fría y sucia del espejo, intentando limpiar un poco para ver mi propio reflejo. Y ahí estaba, mi cara, pálida y tensa, mirándome. Pero por un instante fugaz, vi algo más. Detrás de mi hombro, en la penumbra del reflejo, la silueta de un rostro demacrado, pintado de blanco, con dos cuencas oscuras donde deberían haber estado los ojos. Un parpadeo, y se había ido. Solo mi cara. Me dije que era el cansancio, la suciedad del espejo, la oscuridad. Pero sentí un escalofrío que me recorrió la espalda y muy débilmente un sonido, un suspiro o una respiración que no era la mía. La piel se me erizó. Intenté racionalizarlo, claro. El polvo, la luz engañosa. Pero la sensación de no estar solo, de que algo me había visto en ese espejo, no desaparecía. Mientras dudaba si salir corriendo o quedarme, un chasquido metálico rompió el silencio. Un altavoz colgado precariamente de una viga corroída justo encima de la entrada al camerino cobró vida. Primero, una estática áspera y chirriante, como un disco rayado. Luego, una voz, profunda, gutural, distorsionada, como si viniera de muy lejos o de muy abajo. No logré entender una sola palabra, solo un murmullo incomprensible, pero la vibración de ese sonido se transmitió por el suelo de madera podrida, subiendo por mis piernas, haciéndome temblar. El aire se cargó de un olor a ozono y cables quemados, como si el aparato se estuviera esforzando más allá de sus límites. La voz se apagó tan abruptamente como había comenzado, dejando un silencio aún más pesado que antes. Pero el mensaje había quedado. No era un lugar abandonado, sino uno que estaba latente, dormido, pero listo para despertar. El serrín bajo mis pies, que había sentido como barro, ahora parecía absorber el sonido, el aire, incluso mis propias pisadas. Me sentí como si estuviera flotando en un vacío, pero al mismo tiempo anclado a ese lugar por una fuerza invisible. La idea de una función se deslizó en mi mente. Una palabra que no había pensado en años, pero que aquí, en la oscuridad del circo, cobraba un significado siniestro. ¿Una función para quién? ¿O para qué? El frío del camerino se hizo más intenso, como si la temperatura hubiera caído varios grados en cuestión de segundos. Me di la vuelta, impulsado por una urgencia que no comprendía. Volví a la pista principal, a las gradas vacías, los asientos de madera astillada, las bancas rotas, ahora parecían albergar formas. Sombras que se movían en la periferia de mi visión, que se solidificaban en figuras apenas perceptibles cuando no las miraba directamente. Sentí un roce helado en mi brazo, como una mano fría que me acariciaba la piel, y luego se retiraba. No había nadie, o no visible. La presión de innumerables ojos invisibles se clavó en mi espalda, en mi nuca. Sentí el peso de un juicio, de una expectativa silenciosa. Volví al camerino como si el espejo me llamara. Me miré de nuevo, desesperado por encontrar una explicación, una prueba de que estaba perdiendo la cabeza. Mi rostro estaba allí, pero las líneas de preocupación se habían acentuado, convirtiéndose en una mueca de angustia. Y luego, por un momento, mis ojos. Mis propios ojos, pero con un brillo diferente, un destello de algo cruel, de una malicia que reconocí de un incidente lejano, de una traición que había cometido hace años y que creía haber enterrado. Fue un instante, pero me heló la sangre. Una punzada de vergüenza y náuseas me retorció el estómago. Intenté negar lo que había visto, convencerme de que era solo el juego de la luz de la mente. Pero la imagen se aferraba, un ancla pesada en el mar de mi culpa. La negación era inútil. El circo me estaba mostrando algo, y no era un truco. Me arrastré, o me sentí arrastrado hacia una esquina de la carpa principal, donde antes habrían estado las jaulas de los animales. Ahora solo quedaban estructuras metálicas retorcidas y oxidadas, como esqueletos de bestias gigantes. Allí, en el suelo de serrín y tierra,
Había un montón de lo que parecían ser viejos accesorios y trajes desechados. Un disfraz infantil, de rayas rojas y blancas, rasgado y manchado, yacía en la cima de la pila. Era tan pequeño, demasiado pequeño. Me acerqué con cautela, el corazón golpeándome contra las costillas. Las manchas en el disfraz no eran de barro, eran oscuras, pegajosas, de un rojo parduzco. Y luego vi el zapato, un pequeño zapato de cuero, de esos que usan los niños, de un color negro brillante, rígido por la sequedad. Estaba incrustado en el serrín, y en su suela, sobresaliendo, había un diente afilado, de un blanco amarillento que no era humano. El olor a hierro era ahora inconfundible, metálico y nauseabundo, mezclado con un dulzor putrefacto. Un zumbido débil, pero persistente como el de las moscas flotaba en el aire. No eran moscas, eran susurros o el eco de un sufrimiento que se había quedado pegado a ese lugar. La imagen del diente, la mancha, el zapato, no eran una ilusión, eran una prueba. Una prueba de que algo terrible había ocurrido allí y que el circo no solo guardaba secretos, sino que los devoraba. El horror me invadió, pero no pude huir. Una fuerza invisible me atraía de nuevo al camerino, al espejo. Era como si mi destino estuviera atado a ese trozo de cristal sucio. Me planté frente a él, mi reflejo pálido y tembloroso. Esta vez, no hubo parpadeos ni ilusiones fugaces. Lentamente, inexorablemente, mis propios rasgos comenzaron a distorsionarse. La piel alrededor de mi boca se estiró, se tensó, formando una sonrisa grotesca, permanente, que no era mía. Mis ojos, abiertos de par en par por el terror, se vieron rodeados por un grueso delineado blanco, una pintura que no había aplicado. Una lágrima negra, de col, se deslizó por mi mejilla, aunque no había llorado. No había maquillaje, no había nada. Era mi piel, mi rostro, pero transformado. Llevé mis dedos temblorosos al espejo, intentando borrar esa imagen, esa abominación. Mis dedos tocaron el cristal frío y liso, pero la cara de payaso no estaba sobre la superficie. Parecía estar detrás del cristal, una parte intrínseca de mi propio reflejo, de mi propia alma. Sentí el sabor, sí, el sabor de la vieja y amarga grasa de maquillaje en mi boca, como si me la hubieran untado. La náusea me venció. No era un disfraz, era una revelación. Yo era el payaso, o me estaba convirtiendo en uno. El horror no estaba fuera, mirándome. Estaba dentro, y se estaba manifestando. Era mi culpa, mis miedos, mis pecados, todo lo que había intentado ocultar, ahora pintado en mi rostro para que todos lo vieran, para que el circo lo viera. La voz del altavoz roto volvió a crepitar, más clara esta vez, más fuerte, resonando en la carpa. No era un murmullo incomprensible, eran palabras, una orden, una señal. La función debe continuar. Un escalofrío helado más allá de cualquier frío físico me recorrió. El suelo bajo mis pies se volvió blando, esponjoso, como tierra recién removida, como una tumba abierta. Y entonces, el dolor. Un dolor agudo, lacerante, que estalló en mi pecho y se extendió como un fuego salvaje. Miré hacia abajo y vi una línea roja brillante, fina como un hilo, que se abría lentamente a través de mi esternón, dibujando una sonrisa macabra en mi piel. Un líquido oscuro y cálido brotaba, empapando mi camisa, mi propia sangre. El olor a mi miedo, a mi sudor frío, se mezcló con el sabor metálico de mi sangre en el aire, en mi boca. No era una herida cualquiera. Era la sonrisa del payaso, grabada en mi carne. Una burla, una sentencia. Las culpas que había intentado esconder, ahora me abrían de par en par. La función era yo. Yo era el espectáculo. Y el precio de la entrada era mi propia carne, mi propia alma. Intenté gritar, pero de mi garganta solo salió un sonido ahogado, un estertor. Mis manos, ahora temblorosas y manchadas de mi propia sangre, se aferraron a mi pecho, intentando detener lo imparable. Pero no había nada que detener. Era una parte de mí, una manifestación de lo que este circo había extraído de mi interior. La risa del altavoz se hizo más fuerte, burlona, resonando en el vacío. Era una risa que me conocía,
que me había esperado. Caí de rodillas, el serrín empapado absorbiendo mi sangre. El dolor era inmenso, insoportable, pero poco a poco comenzó a desvanecerse, reemplazado por un entumecimiento escalofriante, una frialdad que me invadía desde dentro. Levanté la vista, mi visión nublada. Las jaulas. Las viejas jaulas oxidadas, que antes solo eran estructuras retorcidas, ahora se alzaban claramente visibles bajo la tenue luz que se filtraba por la carpa. Y no estaban vacías, estaban llenas de sombras, sombras que se movían, que se retorcían, que me observaban. Eran los otros artistas, el público eterno. El legado del circo, del altavoz roto que ahora parecía burlarse de mí con su silencio intermitente, surgió un nuevo sonido. No era estática, ni la voz distorsionada de antes. Era un coro de risas huecas, burlonas, que llenaban la carpa, y entre ellas, inconfundible, reconocí la mía. Mi propia risa, pero ahora deformada, cruel, vacía de cualquier humanidad. Mi último aliento se escapó en un jadeo, mi última visión fue la de mi reflejo en un charco de sangre y serrín a mis pies. La cara de payaso estaba completa, sonriendo desde el charco carmesí. Mis ojos, los ojos del payaso, me miraban fijamente, sin vida, pero llenos de una malicia ancestral. El olor, el dulce y metálico olor a algodón de azúcar rancio y sangre, se aferrará para siempre a este lugar, y ahora a mí. Soy parte de la función, y la función, querido amigo, nunca termina. Solo cambia de payaso. Porque a veces lo peor no está bajo la cama, está en el patio de atrás.